Selam bütәгеҙгә лә. Мен менән яңы сайыҡынан торҙом. Бер ҡайҙа ла барғым килмәй, нафиг. Мин, дуҫтар, бөгөн бешерҙем завтракка пшеничный бутҡа. Пшеничный бутҡаны бешерҙем һөттә генә. И ҡутараһына ауыл майы һалдым. Настоящий ауыл майы. Тәмде булырға тейеш. Короче, Альберт бутҡа ашамай, ул армия ваҡытында, армияла булғанда бутҡа ашап ялҡҡан бутҡанан. Шунан алып, армиянан һуң ул вообще бутҡа ашамай. Шуға уға мына завтракка аш. Аделина ана беҙгә ҡунаҡҡа килгән. Альберттың өлкән ҡыҙы. Азалюшка бутҡа ашайҙар. Альберт аш ашай бөрөҙө. Эй, блин, ҡара, ит тотҡан килә. Что за диета? Шу ҡаҙарым ит ашарға ярамай вообще-то. Миңә? Ҡара, алдаҡсы. Көлмәгеҙ минән. Ҡара, минән көләләр былар. Тәмдеме? Тәмһеҙ тип кенә әйтеп ҡарағыҙ. Ты же тоже на диете, Азалия. Ҡара, колбасаны икмәк бәреп ултыра. Һин диетала түгелме ни? Блин, һеҙ беләһегеҙме нисек минең икмәк ашағым килә? Хаттар ныҡ итеп ашағым килә. Потому что свежий икмәк еҫе хаттар тәмле булып сығып ята. Хотя бы еҫкәйем, блин. Ой, хаттар тәмдеме, алығы шабыраҡ быны. А колбасаның беләһегеҙме еҫе ниндәй тәмде? Ох, это божественный вкус. Ароматизаторҙар һалалар да колбасаға. Тәмде булһын өсөн. Непонятно анда ниндәй ит. Ну, сонда вообще ит юҡтыр. Так что ашамағыҙ колбаса. Лучше ана натуральный продукт ашағыҙ. Ит. Был Альберттың ите. Мә. Ҡарағыҙ әле. Мин злая мачеха Аделинаны өйҙән йоҙортам. Һәбәт тибеу. Спасите, ишеттегеҙме? Аделина, сейчас еще ты будешь горох перебирать. А мы пойдем на бал. Меня сындапта оҡшағаным бит инде теге Золушка кетендәге мачеха. Такая же толстая. И злая тему. Ҡарағыҙ, Альберт мине нимә тип яҙып ҡуйған? Миля МТС тип яҙған. А син мине нимә тип яздың? Кешеләр ҡатындарына любимая тип яҙып ҡуялар. Һин мине Миля МТС тип яҙып ҡуйған. Кем шулай тип яҙа? Син мине Альберт Мегафон дип яҙып ҡуйғансың. Даже Миля Шәлә тип яҙмаған. Миля МТС. Ужас, ужас. Кешеләр ҡатындарына любимая, солнышко, зайчик тип яҙа. Һин нимәстәп мине зайчик тимәйһең? Мине медвежонок тиштегеҙме? Үҙең һин мишка косолапый. Медвежонок тип яҙып ҡуя. Ана әсәй бәлештең төнөн йылытҡан беҙгә. Альберт ҡана тәпей тоттаған. Ҡаратып күрһәт әле тәпейеңде. Ана ҡәйнәһе тәпей бешереп ҡуйған кейәүенә. Һин нимә ашап ултыраң? Был шалҡан ашап ултыра. Бәкән ултырығыҙ. Ох, беҙ наконец-то Альберт менән мунсаға китеп барабыҙ. Әсәйҙәр яҡҡан мунса. Ярай, рәхмәт. Әсәй беҙгә мунса яғып ҡуйған. Беҙ әҙергә генә килдек. Ялҡауҙар. Һин ялҡау, ялҡау кейәү, Альберт белеп ҡуйған. Эй, һин нисә уйлайһың? Молодец, ҡыҙым, иҙән йыуған бит түк. Ой, ты моя помощница, бәләкәс кинәмде. Ана, ҡарағаттарға түк. Әрәм итмә һыуҙы. Ипләп кенә. 万花有论唱过热龙肉，将过唱认真上手，mỗi nói cười chia sâu đi nỗi đau, về không gian mới em sẽ sống thế nào, anh không cười anh nôn đau, ngắm mắt anh rồi luôn buồn. Короче, дуҫтар, хәҙер миңә эҫе мунса төшөргә ярамай. Только һыуыҡ мунса. Потому что грыжаға насар була тиңләр. Эҫе мунсаға төшһәң, что-то там әләмәкәй була грыжаман. Нимә булғанын үҙем дә белмәйем. Короче, ярамай тиңләр мунса. И мин банщик, настоящий, мин бит вообще мунсаны яратам. Савынырға яратам. И представьте, меня запретили мунса төшөргә. Эҫе мунсала. Тиҙ генә йылымыс ҡына мунсала йыуынып сығырға ғына ҡуштылар. Это вообще капец, дуҫтар.
упала шляпа, упала на пол, и шляпу ветром унесло. Не өтіп отыра, неме әлі ол? Ей Алла, неме әлі ол? Блин. Неме ол бұл? Балан, блин. Құрағы, несек маттыр бұл. Ой, баламды алып ашып қарайым, мына. Қып-қып матырына отыра. Короче, ашамағыз бұл капец кетеміз. Фу. Фу. Вообще кошмар какой-то был. Нәмәкей. Өзі қып-қызылғына өзі матыр болып отыра. Әсейдің виноградын. Қарағыз. Мынандай суық қына болып отыралар. Әзір ашап қарайым. Теге уақыт бешмәгеніне. Бешкен. Тәмді келіп тұрады. Вообще тәмді. Опять стриптиз банда. Менің подписчиктарға стриптиз көрсетіп тек көрің. Короче, қарағыз мынау кішіне. Бұл сізді соблазнять ете поход дел. Как мен видео түсірем, утра шулайды. Енді көдері. Соблазнитель века. Какой-то соблазнительный, оказывается. Пончик. Бұна достар сіздің ошындай зиярат. Севендердің зияраты бар ма? Мұна бізікі бар. Мұна зиярат Севенев был. Заколебал Севендер. Потому что бір кеші тәдірге сеткалар заказать етмеген. Шуның арқасында бізге үйге Севендер еніп тек тұралар. Олар еще тіштесе баштағандар. Сіз біләсіз ме шуны вообще-то? Неменке? Мұна бітәхіне ялқау тезер. Қызың ярдам етмей, посуда еушмай тезер. Хотя бы ана кір утеклегіңді түшіріп алайым. Давай утекле. Мотор ете. Өзіңдің рубашкаңды. Өзіңнің әйбірден утекле, біздікін утеклемей. Что за ялқау? Біз сенің возрастыңда әлек утын ярайынек, мұнсаяғайынек, бұқ күрейінек, севін, немендей севіні, біз сән іштейінек. Все, короче, до всех докопалась. Бүтәһендә әрдәнем, күңелем тынысланды. Хәзер рәхәтләнеп торып, спокойно кино карасам да була. Эй, что такие грустные? Альберт, что такие грустные?